¿Qué onda, raza? El día de hoy vamos a estar haciendo unas pequeñas brackets para montar unas cajas en una pared. Entonces vamos a estar haciendo los agujeros, solera o flat bar de galvanizado, y chéquense. Aquí ya tengo unas hechas. Es solera de 2 por 3.16 y es 3/4 de afuera para adentro y una al centro porque la solera es de 2. Así nada más. Ahorita voy a marcar otra y vamos a hacer unos agujeros. Ok, aquí ya quedó marcada y ya nomás vamos a ponerla aquí. Aquí apretamos para que no se nos mueva y ahí está lista. Hacer el agujero.